Good afternoon, comrade. Masura Banji. Afternoon. Kumabe Panobalinkan. I think it ingo musida munwage ya yankwole. Samuel Wara. Kodi. Hey. Yeah. Yes, comrades, Mosquito Bunch. Koma sena muli bwanji. Comrades, sichikeni nkana na miwa chiyankhuleni zulo kuzafika nthawi ino ndati ndiyankhulepo naneso ndi Amalawi. Paja sinema yangu yankhulatu koma ndimayankhula ntafufuza nayeso ndipeze fundo yoyankhula kuti kodi ndingayankhule chani. Maka this time when we're in sensitive time tikupanga campaign kwazi yazisogoleratu ndi azibaya ena amene afuna azalimbana nawo pa chisankho cha pa 16 September. Kwangosala masiku 8 kuchoka leloli mawa tayamba kwamba kuja ma 70. Comrades, it has been not very easy kuti tipanga bwanji sogolo Malawi khangati ya Malawi pena pake timakhanga tupita chisogolo pena tikubwera maka maganizo chifukwa kuti ziganizo zambiri zimene ya Malawi munapanga kale. Chiganizo chozavotera msogolo wabwino Amalawi tinapanga kale. Kwa papa tungoona behavior ya anthu amene tikulimbana nawo kapena anthu amene akupikisana nawo pa chisankho chimene chichi cha pa 16 September. As we are preparing for deep campaign, shapanopa ndi tikulowa campaign yeniyeni. So I've been very busy kuona apo ndi apo kuti campaign imene itikamamenya ma areas amene tingaonepo ndi angati. Koma why doing that? Tikonanso kuti behavior ya chipani chomwe tikulimbana nacho cha MCP. Chichitikeni nkhani ya namiwa dzana ilo kuzafika leloli kukuzani ma comrades Malawians aliyense ndokhuzidwa ndi nkhani imene ichayi. Palibe chipani chomwe sichikukhuzidwa komanso chipani chomwe chikupanga regret kuti zinthu zinaende. Aliyense ku Malawi panopa ndi zimene zachitika ku Lilongwe kuti namiwa Sylvester namiwa kwapulidwa in front of army ya police. Ndiye na onse mwina amene anali limodzi pomacha kumenyedwa munthu ndithu popanda chifukwa chenicheni. Sizinganene kuti kapena demonstration ijanachitika, because demonstration ikachitika chimafuna kuti kalata ikafike madandaulo anthu a demonstration. Kutha kwa demonstration kumakhala kuti madandaulo omwe Amalawi ali nawo kapena anthu amene apanga demonstration akafike kumalo oyenera. There, as I'm talking, Namiwa, it has brought in a lot of mixed reactions from people. Maka kwa anthu Malawi okona ziko latu. Mofufuza komanso titazuzulapo kwambiri nkhani imene iyi. Titazuzulapo kwambiri. Nakhala khanga tipena pake. Khanga tisina pange bwino koma napanga so bwino. Chifukwa ndamva ndithu zomwe ya MCP akuyankhula. They're trying to defend the position ya chipani chawo cha MCP. Kunena tiyo za mademo sizikuakhuza. Komanso kunena kuti achakwera mademo sakuakhuza. A polisi sinawonso mademo sakuakhuza. Koma manager inali staged. MCP. Auti zonse zachitika zija kumenyedwa, gamoto kochedwa, it was staged. Antha DPP ndamene anatenga minibus manager kugula kukonzekera kuti aonese akuti DPP amafuna aonese kuti ku Lilongwe kuli anthu oyipa a MCP akocha katundu. Ndicho lenga choti MCP akuti isakapange campaign ku Southern region. So this is the intelligence I'm getting from MCP. Amalawi zona panopa MCP ngati namize. How can DPP kutuma namiwa kuona ngandalama zambiri kugula minibus ndikupita naye kumalo kumene kumayambira ma demonstrations kenako a DPP omweyo kutuma anthu azikwanje ndikuyamba kukamtemaso namiwa ndikumocha minibus akuti MCP akunena kuti ayi zachitika kule kuja zili staged chimozimozi zinapanga kumponera Chisale Norman akuchoka kunchisi kurali anagula minibus kuiwocha ndiye mpaka kuomberapo mfuti. So all what MCP is saying is that akuti zonse zachitika kuja it was staged. Even army amene ali kumene kuja a police anali kumene kuja anali army ndi a police omwe analibidwa ndi akuti analibidwa ntchito nthawi yapita mthalika ya DPP.
Just imagine. Malawi tipaitafika pano. MCP ikutero akuti zose zechitika dzana lichakwanamiwa za DPP. MCP sizikwakuza. Chikwa MCP president wao ndokona mtendere. Comrades Malawians, this is ndinapsha team antifa nkhani yoyo. Nditambira kusimikiza choncho. And even some other people even asked me, no, comrade wala tukuzani zizi mwauza Malawi pa VN yanu. They are reporting to you Malawians. Zimwe zachitika kulilonga. Out it was staged. Ngati meze apangira staged kunchisi. Just imagine. Amalawi zona zimene zizi ngamapangi zimene zizi kumalawi panopa. Nthai hii ni nthai ya zisango. How can a big political party MCP ili mboma? My members like my question. I'm saying members of MCP. Kumanduza ine comrade wala. Zachita kwa namiwa it was staged. And kundikumbusa so ine kuti. Do you remember Mr. Rwanda that in higher DPP and what sama gwira nchito amanenda masalary kumombera invest kwani kunsimba uko. So all what MCP is saying, general consensus of the MCP members from Central Region. Akumpoto sinave. Akumwera sinave. Akuvuma kaya kuzambo sinave. Kwa members of MCP umwe amandiziwa aku Central Region. Akumana kuti all what happened kwa namiwa it was staged by DPP. Kuti aonese mbili kuti ku Central Region MCP uchitankaza achipancha DPP ndicho linga choti MCP isakapake campaign ku Southern Region. I think this is comrades Malawians boma razi siri limakhala choncho. How many excuses is MCP going to tell us? Ma excuse angati omwe MCP yakaya kutiuza. Kugula fertilizer kubuchali. The Bridging Foundation Christmas kubwera January kapena Christmas kubwera February. Taona pozambiri tu. Milandu ya sata ya corruption. Martha Chizuma kumangidwa excuses. President Samaziwa, Inspector Samaziwa. Maliro a Vice President Andhena report osaveka bwino. Kungo tsaya mulungu namena kuziwa. Panopa MCP is telling itself. Is telling people ameta kutina zuzula kupankani manager. Kumatu zati anzata Malawi that was staged. Gangata ndamena na guna mini bus manager. Ayamata onsa anali paine paja hivi na anali paine paja. Onseaje ndi ame omwe DPP inalemba nchito. Ndamina apita ali munji ali office, a DPP ali office. At State House. So why the DPP ingagreso magani moto onseaje ame? Magani moto onseaje ame DPP inagura. Mfuti zame. How come? Nanganta jana kuma ndinamiwa ku City Center mena makozi gazi sangos. Kuna nakuma napo ndi DC ndakula police achitetezo. We saw them. Nakama sozo. Ndepa nopa za tembenuka MCP trying to defend itself. Atukunduza ineyo community wa ndikhale malo. You can even see zimena manena Ken Msonda mena kwa Ken Msonda. So boasted. Zona mana that be staged. Chabwino ngati anthu staged. It was a staged movement, kapena staged activity. Ma demonstrations ngati staged. Namiwa nda DPP ndi Gangata. Ngata kuchilo tamene wao anapa ma stage. Nanga magamoto ankhondo acha. Bwanji ame ya Malawi eneni sana agombere. Nanga asilikana ndi futacha. A police team maona pacha. Magamoto a police team maona pene pacha. Ena nani matie gasi, ena nani chana. Bwanji ngati it was a stage thing. Malawi ame imapanga pocha. Nanga Malawi police inapanga pocha. If it was staged, imene ndikuvera kwa ma members za MCP. So comrades Malawians zimene mayambisa chisokonezo. Because akamati kubera zisankho Amalawi ndikuuzeni. Kubera zisankho zimayamba choncho. Akupanga test Amalawi mene tingapangire react. Kubera zisankho akamati zisankho zabelilo sitikapera ndi mathematics yokaucha yani. Izizi kachitidwa pene papa MCP kwa ineyo mendaonera. Iwo alongosola mbali yawo kuti that was staged. Kumene dokana miwa ndizo zapangira kulilongwe pa demonstration out it was staged by DPP kuzera mwa Gangata kuti namiwa akhali ngati wamenyedwa ndi anthu aku Central Region. Chimodzimodzi kuti Gangata anapanga so stage ndi chisale kumponera kuti aziti yayi kudowa
DPP amenyedwa, therefore MCP sakapanga campaign ku Southern Region. So if it was staged, ngati zinali staged zimene zijasi mene akukambira MCP, and MCP panopa ndoenda kuona kuti amene akusapota MCP mwina ndi anthu okufa, just like msogolero wawo mwina ndi okufaso. Kwa MCP kuna anthu anzeru kwenikweni. How can the whole military vehicles timaona pajapo DPP inapanga stage kwa Mbowe nanga chimozimozi? You remember kwa Mbowe DPP anamenyedwa kwa Mbowe, anakapidwa anthu a DPP aupanga brew move ka brew match. You remember kwa Mbowe kuti it was also staged. Ndechili chose chokuza mbali ya opposition kuchokera ku DPP chimakhala staged, chikapanga kuti Longwe. Comrades, Malawians, I'm really disappointed because ineyo mendukuzira ineyo MCP ndi yankhanza. Look at how it has treated Mumba mpanga titiba. Look how it has changed this guy wako MPC Kasakula. Kasakula tu wasintatu ali ku Times. Kasakula was a good man representing Malawians. Wapite kwa MPC Kasakula wasinta. Look at this Kachaje ntaimene Kachaje akupanga zake za microfinance, amanena zoti kulemera kachani kumapanga zake zokha ngati kuthandiza Malawi kuti kodi ungakhazike bwanji pa business, kumakamba za business. Taona ni Kachaje kungopita kumera sizili bwino. As director of wakumera mukona mezi zikuenda aliyense amene khangati walo wa ku MCP amasintha khalidwe. Taona ni members a ITM achina Ausi ali ku ITM was a good man. Achina ndani minister Vera Kantukule, so many people amene achoka zipanzo zosiyana kwa MCP asintha chikhalidwe. Ken Msonda kungochoka, Brown Mpinga Njira, so many people kungolowa kwa MCP basi khalidwe lao lasintha. They don't represent Malawians. Chifukwa chani? So panopa, comrades Malawians, this is our country and we're in serious times. Nthawi yokuti yofunika kwambiri ya campaign. Ndaje yofunika kwambiri Amalawi tisatengeke kapena tisaope ndi zimene zikuchitika zayi. Komayi kuno panopa Afrika Malawi tazindikira. We know the type of people ametinga apangire campaign yabwino, komanso we know the type of people omwe tapangire campaign yabwino mpaka kukhalasogera ziko lathu. Koma tikakamba izi wawa zomwe zikuchitika pakati pa MCP kumalozana zala ndi DPP, Amalawi satikhuze. Izizi satikhuza Malawi. Mikangano imene akunena kuti DPP upanga stage zinthu kuti ipange paint MCP not to campaign in northern region or not to campaign in southern region or kapena ku eastern region. Izizi Amalawi tenti style uko. Ndale zimene zikupanga pakati pa DPP ndi MCP tenti asireni. So ni maboza okhaoka. Ka DPP upanga di stage tenti asireni. Koma what I know is there's no way a big party like DPP can stage waste a lot of money. Kupanga zosezija mpaka asirikali. And how can asirikali omwe anabidwa nthawi ya DPP ngati akali mboma momwemo? Zona asikali amene anabidwa nthawi ya DPP amene akali mboma amene kuti ndi amene anapene baja. That's why sana mena miwa chikuwa kuti it was a planned thing. Asirikali mkuziwa kuti chikuwa chitira usirikali ndi maiziwa imayendera malamulo ndi kulumbiritsidwa. Zona msirikali woti anabidwa chitira bingwa mthalika basi is within the Malawi Defense Force. Koma osatenga malamulo, osasatira malamulo aziko. Pale pachizona Malawi Defense Force officers, I mean soldiers. How big is DPP to control the military? Pankhani ngati yachitika kwa namiwa icha. Asirikali omwe anabidwa nthawi ya DPP. Zona kani MCP maboza ao sali. These are the lies that I'm getting deep down from Central Region members of MCP. Kakushipani kwa kuzipena uzidwa kuti aziti uza Malawi. Koma what I'm trying to say, Malawians, we are DPP, DMCP, zene ndikumvazi. Amalawi tisataye nthawi tentingona chisogolo. Tufuna msogolo wabwinoto. Tufuna ma MP abwino. That's what we need. Ma MP abwino ndamene tufuna msogolo wabwino. Awawa ndewo zimene zikupanga pakati pa DPP maboza ndikumva pakati pa DPP ndi MCP. Tenti asire na Malawi tentione chisogolo. Tentione chisogolo. Chifukwa chilichonse chimakhala ndi expiry date. Chipani cha MCP khalidwe lawo ndi chipani cha DPP ngati atapitiriza chonchi kumapangana nkhaza kumasambirana m'manja chinthu chikalakwika mziko munomo
ndale zimene zikusonza kuti zipani zimene zasuluka zilibe anthu anzeru zipani zimenezo zikupanga zimene zizi choti boza lalikulu kwa basi kuti anthu amene asilikali onse amene sanathandize namiwa ndi a DPP analibidwa nthawi ya IPM sakutenga maorders from Chakwera kapena maorders from general wa army. Is that true? Nimasa asilikali yense amanebedwa ntchito inde nthawi yosiyana ya ulamuliro wa zipani kapena usogolera koma tonsefe we are under one republic constitution. Boma likasinthazi pa 16 September pano tikhalanso under the republic constitution. Kana anthu amene anamidwa ntchito nthawi ya Kamuzubanda ena anamidwa ntchito nthawi ya Bakili Muluzi, you can't say kuti chikoti ali mkati mwa mboma limene lolo lilipo pano pali basi anthu amene aja ndi anthu omwe sakumvera usogolo wa dziko limene lolo. Ayi munthu ayense kugwira ntchito mboma la Malawi sitimaona kuti kodi anamidwa ntchito nthawi yanji ndezi kupanga kwa MCP ndi ku DPP maboza awowa ndikamba chocho moni mpandima chifukwa chani uyu ndani secretary general cha MCP Chimwendo anachita kunena parliament kuti ziwawa zikupanga pakati pa chipani cha DPP ndi MCP ndiye maboza amene kuti kuchipani kwa MCP akwaziwa ku DPP akwaziwa banja amana amene watenta CN ngati aliko mamembers ena DPP kapena MCP amene akugwiza nazo zimene zozo zimechitika pakati pa DPP ndi MCP support these parties koma amene sakugwiza nawo Malawi pakati pa chipani cha amene ali chipani cha MCP kapena cha DPP tangu bwana kuzipani zabwino chipani chabwino tikuziziwa kale panopa pa zipani zitatu MCP DPP UTM pa zipani zitatu chipani chabwino chomwe chili ndi fresh thinking chomwe chili ndi sogolo ndi chipani cha UTM chwa chilibe dent sichipanga nawo stage ma protest sichimana maboza kuti chipani chakuti chikupanga zakuti kulephereza chipani china kuti chisakapanga campaign dera lina hayi chipani cha UTM chikhanga changosegula khomo aliyense is accommodated chipani cha UTM kulibe anthu amaboza ngati anthu amaboza analimo komanso panopa boza kuti UTM kunata chwa boza limakatira convention musogoli pasogoli awiri atatu pa zipani zitatu MCP ndi DPP ndi UTM chipani chomwe chinagwisa ntchito lamulo la democracy ndi chipani cha UTM chinapita convention ndi makandidate okwana mwina 4 kulimbana usogolo wa chipani imene kumzuzu convention kuno kumzuzu. So the only party that is democratic panopa ndi chipani cha UTM zimene zipani zikumenya mukati muone Achakwera napanga endorse ku MCP apita Mutharika napanga endorse ku DPP ndi chipani cho chapanga endorse ma leaders mathero ake ndi amene wawo there's no control. So msogoleza anangompanga endorse azipani zimene zizi pamene msogoleza samafuna kuti akhale nawo pa mpikisano wosabidwa ngati msogolo wa chipani convention zawo. So any leadership in a democracy like today zimakaza achiyendo kuti chipani chonse chachikulu chizingopanga endorse msogoleri. That means democracy kulibe. That's why MCP ikulephera kulamulira panopa. Chuka Achakwera anachita kwapanga force chimodzimodzi. That's why DPP panopa leadership yawo sikuoneka bwino. Chuka msogolero amene anapanga endorse yo palibe chena angapange. Ubwino wake weniweni convention si unaoneke kwa msogolero amene anapanga endorse. Even ngati kanena ku DPP chimodzimodzi. Ku DPP msogolero wawo ku convention sana amalize nawo process ya convention anazachoka nsanga kuona kuti munthu anatopa is odd. Ku MCP chimodzimodzi ngakhala Chakwera analemba mtima kukhala ngati kazizi usiku wonse kuona zisango za ku MCP but nkhani yokhuza discipline ya kuchipani kwawo kapena nkhani ya kulephera kwawo palibe member ku convention yema anazuzula Chakwera kuti ngakhaita kupangani endorse president musinthe apa ndi apa sanapanga. Chimodzimodzi after convention ya DPP chipani cha DPP sanazuzule apita Mutharika kuti asinthe magawo ena kuti chipani chipite pasogolo. Chipani chomwe chinachita bwino ndi chipani cha UTM ma candidate 4 kuzaona tikabambe kuwina. So comrades Malawians, what I'm trying to say, when you look at DPP ndi MCP maboza mkumvawa ndi maboza achibwana kazinachitika kaiya koma ni maboza achani achibwana anthu amene wawo kukangana kwawo kusationongese ife kuona kusogolo koma MCP aphunzire kunena chilungamo kodi panopa akuendesa boma la Malawi ndi ndani ndipo msogolo amene akuendesa boma la Malawi akuti bwanji za zinthu zimene zikuchitikira papa kuti anthu amene analembedwa ntchito asilikali analembedwa ntchito nthawi ya DPP ndamene akupanga ngati akupanga stage akuononga mbiri ya boma la Achakwera kodi mbono wake ulipati komanso ngati nkhani zote zikamatuluka a president a chipani cha MCP akuti bwanji komanso a president a chipani cha DPP akuti bwanji timve kwa iwo pamulomo pawo. Ndithokoze kwambiri
president wa chipani cha UTEM ukaona namiwa mmene anakwapulidwira kumpankhani imene ndikumva mbali ya MCP. President pitizani zimene zozo ndio umene ndi Malawi. Umene ndio Malawi. Komanso president kupempheni kuti uthenga wanu upite kwa chipani china chilichonse. Adesu Kabambe, don't only preach to UTEM members about what you are going to do. You have to preach for the whole country. You have to preach for all members of political parties in Malawi. Chukwa fundo zana Kabambe ndi fundo zabwino kwambiri. Ineyo mamizimenti kwendamo anthu fundo zana kuzimvesa bwino kwambiri. Ngakhale apo ndi apo inde kuchipani chikufoka koma TSS we are very ready Malawi kusapota Adesu Kabambe. Not for the UTEM ayi koma nisogolekayo ye mwana sankhidwa ku convention. Panthai yache imene imafunika convention ichitike. Pamene zipani zina zimene tikulimbana nazo ma convention yawo anango wapanga endorse popanda fundo ina yonse. Kungompanga endorse ngati munthu wakufa kapena ngati chidude ngati chidole kuti basi ngakhale chidole ichichi basi ni msogole wathu. Koma na Malawi muno democracy imene tayendera kuyambira convention mpaka pano pamene Kabambe kupanga campaign. Chipani chomwe chikuza democracy chomwe chindi fundo zomwe zogwira msogole wawo. Chipani chimene chocho ndi Adesu Kabambe. Comrades, good afternoon everyone. Thank you.